Russian lanmi sing Ukraine gi pik liba nupi macha singbu rep tawkhre Ukraine gi member of parliament oiribe Lesia Vasilenska na mahaki Twitter da thagalak pawaro lama da phongdorok pada Russia gi lanmi sing Ukraine gi sahi nauribe sahi tara gi makha da laibe nupi macha singbu rep tawbiduna makoi bu nupi gi haksang ni haina branded tawbide haina phongdorok le pik liba nupi macha du gi business amasung rectal area da segai bagi mafam sing lairam khi loina na nupi macha du gi haksang da hook cross ke mami tarambada natana mahaki masada angakpa phangna chakpa phauri haire hook cross hairiba posak ase India gi symbol da swastika haibaduga manai Lesiana makata na phongdoki bada Russia gi lanmi sing na lepa laitana laibak asida lutpat rep amasung micham miyambu hatpagi thabak leptana chatharak le loina na Ukraine da Russian lanmi sing na jati asibu mingchat thina ba immoral oiba thabak thawong sing leptana chatharak li haina su maral sirak le mahang na thagalakpa Twitter gi warol amada Russian lanmi sing na Ukraine da lariba miyam dage lan thum matpa pikliba nupi macha dage hauraga mapung phadriba nupi singbu rep tawbiba amade hatpana singba kaya chathaduna lakle masigi khudam haibabu ngasi chahi tara da ngairibe nupi macha amabu tamthina rep tawbiduna mahaki business amade rectal gi saruk sing segai bidam liba sine Russia gi lanmi sing na swastika gi mawong da leizariba mafam sing asibu mai thabi baga chap manare pumna magasi Russia lanmi singna thogan bangak tane pumna magasi gi mayokta Russia gi mama oibi kayana laiba kase immoral criminal na thalle haina laungnarak le mahakna makhata na photograph kaya post ki khuthang da leptana thagalak li loina na mahakna phongdorok pada Russian lanmi sing lamdam asigi nupi kaya rep tawbi batana tana nupi kaya bu miha thina hatpi re Ukrainian member asina makhata na Twitter da thadorok pawarol da mahak makhata na wangang bangamdre mahaki wakal amasung pukning mapung phana asauba akiba amadi tukat sabana paralyzed oire haina phongdorok le paroi bada tabiri bapum namakpu thagat chare